Hello, hello, one to one. Hello, hello, one line ten not BM. I am Sam. Bella bella hambai dol BM. Nung tabu tamu kai tong. Tabu tamu kai tong ya sangat di dol BM. Mai sai tong mai mai. Tabu mai di south của mai sau của tabu mai di sa hình thang. Mai sai tong của tabu buldes kiselai don khai di ta moi songka ta mea songjak mea songjak bisa của dol. Dadu buldes kiselai di gadi dadu buldes nungka hamna tong pia sore. Laidon bela bela hambai dadu buldes nungkai di mana bagai. Dol biar nung mai desa kata buk
Dadu bolis kita bukan makatong. Ongko ang cak tino ring garana do dol ring ini cak tino kisah ring itu budi. Dadu bolis nung kita bukan makatong dadu bolis. Aina na abo hai no korea aina beradak hai no mai chat ini apa saya kodol jaga dadu bolis jaga mai sa tu de aina na dadu nung kemai di cak tabu dadu bolis dadu nung kemai di cak dadu bolis tonggo jaga dara munai galu saga lalu dara malaya balok suka bele kaham de tong dara kaham no munai galu nung bai malaya balok suka nung tabuk se payung ke galu nung bai malaya ban balok suka nung he kaham da kisalai don khaire gade galu dadu buldi saga saka ne ta me saka dadu buldi sunia saga arak nungjak de bara dara bara arang nungjak de arang nungjak ya galu joyan khai din jaga ero galu galu nung kaham na tong ke sade tau tam ro khai tong ke sade sunia nung kita putam khai tong ke sade sunia mari saka kisah lai don khai be gade sab lai dia kisah please ero nung bai nung ya balok sunia nung kita putam khai tong mari saka kai dadu bul sunia kisah komen khai be gade non komen phai no ha kisah sunia kisah join khai di sunia kisah komen khai gade sunia kisah lai ro ri gade dadu sunia sak ka saya ko tabung no bazat ni phai dorap ta jaga
Bazarni tamato buka sunia mangsorok dato buka ngai tabo kisa maisai tongo sunia keser lai hello galuri ang muna kisa komen kagadi kisa komen kai bagadi kisa lo guragri tong bagadi do kisa lo gitong bagadi ani kurang dukna kisa lo giri tong bagadi do kisa komen kai bagadi nong komen payan dong ha kisa komen kai bagadi nong komen payan mutong sunia saka ang tini nogo phaijak se buru kumulung gota tabo ke nogo thangka no sunia ang tini nogo phaijak se buru kumulung gota ta kai nung nogo thangka ta bara nong ni da nogo thang tabo sunia kaham no dara ang samung palia palai pailia ang sam kaham no dara ang samung palia ang khai cherai rok ni exam soliui tongmani samung palia dara ta jole munai maide chakha munai galuriang tabok hisaga sunia galuriang munai nung maide chakha tabok thagadi nono saya kon jaga galu nono khatang suka belai ki khatang suka nono galuriang munai munai galu kisa lai ri gari do munai galu kisa lai ri gadi sunia nungke ni no kata murok songa nai tongkha ni nama song sunia dadu boldis tata dadu nono botata nung thang sinai dadu boldis nung thang sinai nung sini tango phaika de bro ang khumulong go thangjado sunia ang khumulong thangja mane para ro habjata mane khumulong paro thangjata khumulong ni paro simi thangjak sunia sunia saka ini kai galo munai saka dara rikha ini saka hambai munai galo bela hambai munai galo nung kahamna tong kia sagadi ang khumulong paro simi thangjata mane para rogo mahavya kota munai galo nini tabuk somai tong kai kisa logiri tongnita sunia bo kisa logiri tongdo sunia nini bo tabuk somai tong kai kisa logiri tongdo sunia
munai galu sakabes noyan bela bela hamba munai galu nung salka hati nungka de a gana o no ta bro nung salka hati nungka de a gana o no ta bro nunglai nungkhana mane thalai thangja mane nunglai nungjak bazarok nungjak do nungna de mane boko salka hati omo asuk naije eta mane bazar nai nungjak oro joto sini borokni dugan mangta thalai thangjak khai tabung mai sai tung mai kisa sai tung man te kisa mai sa te norok bai kok sai tung manita kisa komeno khaibaga di kang tabuk mai sai tungo sunia ani khai project kisa khaina tongo ta boro ta mohingkai khuna op shot tongo para amoni bagoi ta kokoroi tamo bai mai sakhala bro ongga muya songjabai mai sao muya aksun ta tu di asuk ta du asuk ta tu di aste khai no sadi ta maisa nai man kok sawi maisa khangai kisa maisa man hinai norok bai kisa kok sawi maisa nan hinai maisa gara
maisa garana mai thampui norobai kok saratei maisai tonta norobai kok saratei maisa ka maisai mano on bagai maisa utan kok sawi norobai kok sawi maisa ta norobai kok sawi maisa ka maisa mano ta on bagai norobai kok sawi kisa maisa unta ta mui dol mui asong ke mui korei mui asong jabai maisa o jawo mui asong jarok bai maisa o mui korei dol chakti nuke tau tamakai tong mai de chaka angkai dol bm nu kita bukta makai tong mai de chaka angkai ya sagari kisa komen kai begiri kisa lari ri gari dol chakti kisa lari ri gari angkai tai sobo lari je kisa lari ri gari dol bm saka ulo komen pore di mai karena di ulo bohong di pokha chakti numanika angkai chaklung chula ham dolka chakti dol angkai oi chakti ha numanika dol bm chakti dol saka sadi chawung angkai dol bm saka chakti tini ang mono sa makhe nung moi to da pokha khan khabat kabab kabab tonggo buru ani thani kabab tonggo buru ani thani rifaina de khairi masing cha khai tong cha kha tamosa ba nung ano changlung video call khai phuro tamo jani saka Dafla mau kiun sabai. mai saka rimai ngen dol bm saka ani dol bm ha numanika angkai chakti saka imai saka chakti munika angkai dol bm munika
Esa botong nini gana caklung jaga sunia jaga tamo nini baba kora de buru tamo nini baba kora da kora de buru kora yado sunia babu kora yado kaki ni busa ni kutui tui kupal kaki tui phai mani rijagya tini jakti video call khayoi nini juta phunuk make tini jakti video call jakti saka ang thangka jolika ang thangka jolika tabule butui komen nini abo dol biam saka melani bagoi juta kutal sorry cakin saka sunia saka nini face punuk di buru aram nangya sunia do gai sini gai kisah ke nok bisungo live khajangke mian maya obni bagai kisah barandaga kholima khayo kisah karen bolis kom ni bagai face punuk maya angke ang phungrogo angke face punugo do phungrogo angke ang face punugo angke horok angke nok bisungo khajangke nen maya obni bagai ang tabogong sunia no kia sorry ma goi live khana ningke nen mai tabok hai no mobile light ba joi siton do kesa hot andra gondara sido ani yango awni bagi mahang phunong maya do pa nono ba ang hamja kuin kok sama se bola kopal ha numun ka dol bm kapka dol bm chakti buri ham chakti saka ang si ka ham ke bujia onggo tabok si ka ham ke nai ma le chaklong net sulu jaga i net sulu khaido engkai nung bujia ong mase ano joli jau net sulu ongka sunia saka anando mela tonggo kumulung pat gana o se kepe nai phaindi taburu bufuro ando metong sunia bufuro ando melaba ando mela ne phena rang no bukore omne bagai ne phemeta rang no nang bele ane yang kisah he hot sido ane yang kisah andar gundara sido awni bagai kisah norong no makhang no phunung maya do sunia karen kisah bolis kom do sunia ang tabo mobile man khebe gadi no
non komen khayo no kisa komen khayo ri ani yang kisa net busulu khayo to kisa nakat dia no dati khaya ko nini jipe ready hingga bro date khaya ko nini Google Pay GPay ready hingga bro jaga munai mini tamo khai tongsa rang mai japayo kisa rak sui tongmani dakti khaya ko nini GPay ready hingga bro an nongo sunia bro nongo ande mela bufroba Bajan phải bela bela hamba munai mini tamo khai tongsa tabung mai se perak sui tong lai don mini munai bela bela hamba bajano mini munai tamo mui bai cha khasa muya sungja bai chago bai jano nungke tabung mai cha tamo khai tong ntai sunia bro bro mela nong yango kia sagadi sunia bro nung mela nai da 17,018 bisingo no ongmano ongoda obot 17,018 bisingo no ongmano tamano ongmano kia sagadi bujiri 17,000 ni bisingo no ongmano omotamo kia sagadi 17,000 ni bisingo ongmano tamano kia sagadi sunia bro ang bujiya ko kaham ke kisa bujiri sagadi ang bo mai chakha monami ni ata tariko 17-18 tariko bujika sunia bujika ta bole bujika 17-18 tariko ongna hini samansi no 17-18 tariko ongna hini samansi no bujika 17-18 tariko bujinai 17-18 tariko ongna hini samne nung nai da sunia nung nai da mela anda mela tabuk thana nai tong ha su dakte Baijan nung tabuk se phayo tabuk thana nai kha haida dakte Baijano Baijan nung tabuk tabun bagai thana nai kha asu dakte naijak ma nota nadi sunia yang kisa gana hingke nai khamung ta kisa lama hakchalni bagai nai phime ta lama gana hingke nai khamung Baijan nungke tamni bagai thana nai kha Baijan nungke tamni bagai thana nai kisa komen kai sagadi
सुनिया नै आं किसा दो माने कारेन्ट पर थांगो किसा लाइफ फैगोनखे नेट सुलुक खायो दो माने बागै किसा आं बारि फाय फाटार फाय जे किसा लाइफ माखाय दो फाटार फाय से लाइफ माखाय आं ताबो नो नया वाटी दे बाय तंग गेसा दे वाटी बाय तंग सिनिया सुनिया नि आं वाटी दे बा सिनिया आं ताबो किसा वाटी बाय तंग वाटी किसा फाय तंग सुनिया नि आं वाटी दे बा सिनिया आं लाय ताबो किसा वाटी बाय तंग गे बायजानो नु तंखे किसा कम खाय बायजानो नो हिंसा का तेरेन कावoi फायदिता बुरो ओंखाय आं तेरेन काय फायानो ओंखाय आं बर' थुनायसा सुनिया आं तेरेन काय फायानो ओंखाय आं बर' थुनाय मेला नायै कमेन्ट खायगोन किसा कमेन्ट खायरि सुनिया नुंखे कयता रगम माइसा नाय कयता माइसा ना सुनिया नुंखे किसा कमेन्ट खायगोन ani munai bai malayui kunui khai tong thang manuta ani munai bai malayui kunui khai tong thang manuta hinsa ka ani munai bai malayui kunui khai tong thang manuta thangwano 11:30 PM 11:30 PM ong mano hone 11:30 ong eta wati wai tong asini angkai tabo kisa nung logiri tongman bagai bela hame maro do sunia no nung logiri tongman bagai bela hame maro nung kaisa tongsio tini kisa birthday information tongo bala omoni thani tini kisa birthday information tongo bala aboni thani jaga
tini kisa birthday sob nora birthday tini sob nora birthday tong tini ni no khai mai murok da sungai pekha sunia Desa common kaya kisa logri tongare da sunia ang bo imbai ri jagmani bagoi che phai bala ani dadani surai nota ang bo imbai ri jagmani bagoi che phai bala ani dadani surai nota nini dadani surai khorbo songja sunia nini dadani surai khorbo songja tai kaisa sao tong kisa comment khaigari sunia ba kisa kok salaigari sunia tongo tai kaisa sao tong kisa comment khaigari kisa logari tongari sunia si kaisa tongsio kai khobonota kisa kok rok salai tongari sunia bai gai kisa comment khaigari ang khai Thursday o si thangano gai bara o tongnai ganata ang khai Thursday o si thangano gai bara o tongnai ganata jaga egor one burui jaga burui khoroksa khota nini munai ke bo kalas pore tong jaga nini munai ke bo kalas pore tong Egaro siko 11 siko jaga
Hello, tay cái sau tổng ký cho comment cái đi. Tay cái sau tổng comment cái bây cái đi, sunia bây ký cho câu salai cái đi, câu salai tung cái đi. Sulaya diba, sulaya diba tabok si kim bait pai marika boro. Sulaya diba tabok si kim bait pai marika boro bosorok ri maroka. Sulaya diba tabok si kim bait pai marika. College phano kadiba college phano kadiba bosorori pai maroka chula bosa bele amne bagai bairok san kana angke chula bosa bele amne bagai bairok san kana angke marokana ta nini ama baba sungbo bosorori pai maroka bosoro pai maroka KTM hinui sama se gai bosorok nangka bai bini bai pai mani rok bosoro ri pai maroka Sunia bosoro ri pai maroka bini bai nini munani bai dam marakana bele bosorok dam ri maroka sai maya tinni aba be sai maya tinni aba be hinui khunauta mara nini tabo ga nini ama songro ni baba song tamo kha kisa logiri tongbaga do ma haikino sunia oge ama haikin kisa logiri tongore tin तीन लाख
3 लाख 75 hinui sama khuna ta inja 3 लाख 75 hinui sama khuna ta inja mohindas tripura tuma bo andar ongjak bele tuma bo andar ongjak bole kisak current poro thangoi kisa lai khaigen ke kisa net maya ongo do net sulu khai do omni ba kisa mohindas nung tabuk tamakhai tong kisa lai don khairi gadi dara birendra beka lai don bele bele hambai dara birendra ngai dara birendra nung tabuk mai desa khata makhai tong mohindas tripura nung ke tabuk tamakhai tong ke sagari monok khaibe gadi non comment phaya bathai tongha sunia ni babu khai tamakhai ni babu ni nama khai tamakhai sunia ke salai dara birendra nung ke mai desa khata tamakhai tong dara birendra gai mohindas nung ke mai desa khata tamakhai tong net sulun bago kisa comment ko sawdo net sulun bago comment ko sawdo ta non comment nung jago do baba khai agi kanchan sora hospital khai manita baba khai agi kanchan sora hospital khai manita jaga gai sunia jaga mama khai house white no mama khai house white no jaga cha khai jaga da birendra tamu mai jaga da birendra da birendra tamu mai jaga ke sa da birendra ago sunia nung logiri tong mane bagai bele hambai paro sunia nono ngaso ke logiri tong mane bagai sapai alu sopai alu insaka ngai tabu kai tamu khai tong da birendra live nayo jaga sunia nong ni o edisio kaisa siniman tong suji boro khai kanchan sora hospital thangka da boro khai kanchan sora hospital thangka da ang kanchan sora hospital mathaya ko do sunia ang kanchan sora hospital mathaya ko do light on do munai bele hambai bai khakchang bele hambai tabok tamakhai tong ke sagari bai khakchang mohindas tripura jaga onek din ongkha bele laibo phaya nung onek din ongkha bele laibo phaya nung laibo phaya ba nuka gai samurok tongo engke ba samurok tongo engke ba kya busy engke kya engkai samay MB rok kore engko engke yobne bagai laibo phajia ba duka pale
MB rok bo karmayang kai somi kai kamrok tong khang kai somi ka gam kurung di tong Mahinda Tripura nung tabo gam kurung di tong khunao live phai to munai phayo bai khakchang phayo ni live ang phainai ang nung khana koi tawa khaine kia sari do khana ani kisa kam tong do bai khakchang khana nung bai khakchang nung khuna koi taro khaine kia sari ang somai mangkhang kai phainai khana ani kisa kam tong tamo khai sonjit khai jaga live bo berao munai Sujit na series ni Sujit live bo berao munai jaga Sunia no ni yang ni je Sujit na series ni ge sadi फुंनि 6 फुंनि 6टायाव फायानो 6टायाव हिंगे फायानो आनी खाना कानी खुनाब किसा काम लाइ दङ द काम दङ किसा गुड नाइट जागा Mahinda or Naramba good night Mahinda nung mai de sakha tabuk tamak tong ke sagari Mahinda nung mai de sakha ke sagadi bai khakchang nung ke tabuk mai de sakha tabuk tamak tong ke sagadi bai khakchang nung mai de sakha sagadi kisa bai khakchang mai de sakha nung ke Mahinda nung ke mai de sakha au munai jaga Sunia kisu komen kagari Sunia hello Sunia to zai to ga no kom dok phai to ha Surojit da tamo khai ba bo Surojit bo kono khaya mane bo buri rok lajakta bo kono khaya buri rok lajakta gai bo jaga ta mai mai jaga bai khakchang karan kori de moi khe ase karan kori de karan tongo tongo hai pono kisa bolis komta karan tongo hai pono kisa bolis komta bolis kom kai kisa net sulu khay do mane light gana thangka ke kisa net sulu khay do omni ba light gana thangoi kisa light phemiata
Boroni buruy da na bairani buruy da na bairani buruy amo bairani buruy laja da bo ke Tripura mane sini he Tripura elekani no lago bairani buruy Tripura elekani no buruy lago sini ani ni para boro jaga dara brendo jaga suniani ni para boro jaga bai khakchang saka amui se muna jaga ton khado muna engai bai khakchang nangbar thangna ke sagane bai khakchang nangbar thangna ke sagade bai khakchang nangbar thangna ke sagane bai khakchang suniani nung somai tangai khana ang soita san an khana kisa kam dong ang khana live khaimang la kobe surojin kubang no tongo bala amoni thanita surojir ongata surojir ongot surojir bo buruy mane nong borok no ta nong borok buri no lajak ta bo kisa gudamo samungkaita marum gudamo samungkaita bo khaye marum gudamo samungkayo o surojir khe o edisini surojir kubang no tong bala amoni thanita jaga lai beraina munai beradi bai khakchang berai mano o surojir ke bo marum gudamo samungkayo ta bo mado bario de amalai angbo sidia do mado bari dongkha amalai angbo sidia do mado bari oda sido mado bari dongkha angbo bini para kaham ke sungjata bini para ro kaham ke sungjata angbo Sikon khaida besi mana kisa besi bercikan ya besi kotor ya tak kisa besi bercikun ya kisa mana kisa odunta kisa berakye sakbathi ke sakbahan ganangta
Bisi sikon jata sak bakan gana ke kisa sak bathita bukhui ni koitro mukhang bukhui ni koitro mukhang kalok haikai ka kolok haikai kolok bini bini buri kisa londi bini buri kisa londi hingke bobo kisa sak bathi kisa sak bahan ganang ta sak kusum ke kisa sak londi ta bini bihi ke hingke bobo sak bathi sak bahan ganang ta ko khunai ko khunai ta kora da himbono bang bo kora da hingka sidia ta phaya balok suka bo je waisa pro phaya thangmani phaya balok suka hingke asok sidia ta ang bo bo sini para o phaimani balok suka bole omni bagui ang asok saimani ata buhi bo bini buri bo kisa londi ki kisa sak bahan ganang bobo kisa sak bahan ganang amo haita bini buta tongya diba buta tongo bini
bini buta tong di ba tongo buta tongo bini. Bini buta tongo. Sini yang bini sini yang bo pai thang ta sini yang go. Bini buta ni mung pokai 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 hinuta pokai hinuta I ama hai mane ama hai kisa ang khana mane hai muta bini buta ni mung pokai hinuta omono khana ama hai ki ang mung ro khana mane hai ki khana uta ama hai rok no khana bo kisa ang bo mairung dama kam mairung dama kam khairi ba bo mairung dama tongya de ba bo onga surojit bo mairung dama tongya tongota kisa kosam khai de Bhutan lai ang nungya ko Bhutan ang nungya ko to saka Bhutan ke ang nungya ko bahai bo jadi bersalahnya nanya detan ada kayu boleh ambil kari bo ambil painang gasi yang ticin ke sada nagu ambil berat saja buta khai ras mistat buta khai ras mistat hai nong nata gai bo surojit boleh chung dal baksa tungjakta umsang bong nogoro saya puta bo churai pro bo sikala pro sini yang rok onek phai thangjak bo sikala pro gai buri rok lai pai rok phaijak bini ama kisa bini ama kalogi ariba bini ama chung by 1.5 km chung by 1.5 km khai chalota
bini ama kalok yadiba bini ama khai kisa sak mane kuchu kalok yadiba bini ama nungno kaisa logiri tongsiyo suniya nungno kaisa logiri tongsiyo bela bela hambai munui bua munui khai bua nungjagui thangya diba surojini engkai bini ama khai kisa sak kalokno bini ama kisa sak hengalike sak kalokta bini ama khai surojini ama sak kusuk kalok kusukta bini ama surojini ama khai munui khai bua nungjagui thangya diba surojini mukhang kisa kalok ta bini ama ni mukhang bo kalok engkai busak bo kalok ta bini ama surojini ama kisa kuchuk kalok ta sak kisa logo ta nung asuk ke logiri tongmani bagui bela bela hambai suniya nung ano asuk ke logiri tongmani bagui no buka bai hambai maro nung asuk ke sak logiri tongmani bagui borok khai jiraniya gana borok khai jiraniya gana o ta bini nok khai sini jiraniya bai kisa gana o bong nok do omono kisa bong ni nok jiraniya bai kisa gana ono borok khai jiraniya gana o ta bini nok khai jaga bong ni nok jiraniya bai kisa gana ono omono jiraniya bai kisa gana o bong nok omono omono bong ni nok jiraniya bai gana no
bos bo ang bai bethe ke melayo chini yang phai kan ke शांति काले आश्रम हिंजागो ता ni शांति काले आश्रम हिंजागो ता ni omono khana o digino bono jirinya ta makai nini para kheta hinjak sunia ka nini para kheta ma para hinjak mane edisi ta para hinjak hatai kolok hino bini para hatai kolok hino bini para kai nini para kheta ma hinjak nini para kheta ma hinjak nini para kheta ma hinjak yo surji na ang bai bethe ke meleta ani dajak para dajak ani dajak para ani dajak para enggak bawni para bai noni para onek haksal no busuro haksal taisingo 1.5 kimi onek salo no JK para JK para jaga JK para aninda JK para nini para JK para no Surujini jadin jati gusti sini para utangda surujini jati gusti sini para utango Boana sake bongni nogro ko tilan bagai onek rimjak se engkai ang thangjata kisa comment khai tong ade sunia kisa comment khai tong ade insta nini mung nai mani ang tabuk bai phaijak do bro ang tabuk bai phaijak do bro ta nong thangsina nong thangsina bela hambai nong asake logiri tongmani bagai sunia engkai
ulo nini somai rok tongkha hingke ulo teisa malai phiano hingke nini insta o ang nini mung naimani bomo bo wngkha sini maya hingke nini photo nungya hingke oni bagui nono text rok khaimaya. Insta o nini mung rok naimani onek borok ni kwbangma mung rok phaio hingke nini nung boko bo wngkha sini bo maya insta o ang nono bumung search khai naimani nung bo wngkha sai se maya.